46. Hallelujah. Today we are learning about the giving of a devoted believer. Namhla ke sifundza ke ngekunikelwa kwelikholwa ke lelidimiselako. Hallelujah. The giving of a devoted what? Kunikela ke kwelikholwa lelidimiselako. Hallelujah. So these days we have been on a series of devotion for some time. Kulamalanga ke besisolo sifundza ke ngekutinikela. Amen. We've been talking about the ideal church Besikhuluma ke ngelisonto lelingilo according to God. ngekwaNkulunkulu. So we did the first part one and part two. Sendile ke sicephu sekuqala nesesibili. So, and we also last week spoke about the power of, what were we learning about last week? Besifundza ngani ke kuleli viki leliphelile? I need an answer. I'm asking you, not all of you. Wena luthulile uthuleleni. Besifundza ngani last week? What were we learning about last week? Amen. Today we are learning about Namuhla ke sifundza the giving of a devoted heart. ngekunikela kwelikholwa lelitimiselako. Amen. The giving of a devoted believer. Amen. Can I read for us, Maggie? Amen. Acts chapter 2, verse 45. Sakwamukela wemabila. You are coming from work also. Asambe. Amen. Imisebenti yabapostoli 2 verse 45. Batsengisa ngetitandi nangemapulazi nangetimphahla tabo bentela kwenetisana ngaleyo mali kuye ngekutsi lowo naloko kudzingani. Onkhe emalanga bebacinisela njalo ekuhlanganeni ethempelini banhlitiyonye bebavakashelana emakhaya badle ndzawonye. Amen. Again, the verse 45 and verse 46 only. Verse 45, batsengisa ngetitandi nangemaplazi nangetimphahla tabo bentela kwenetisana ngaleyo mali kuye ngekutsi lowo nalowo udzingani. Onkhe emalanga bebacinisela njalo ekuhlanganeni ethempelini banhlitiyonye bebavakashelana emakhaya badle ndzawonye ngetinhlitiyo letijabulako naletitfobekile. Amen. With cheerful hearts. Amen. Ngetinhlitiyo letijabulako. And they were grateful hearts. Ngetinhlitiyo letitfobekile. Hallelujah. Amen. So this shows the culture of the early church. Lokhu kusikhombisa lelisiko ke lelisonto lekuqala. This is how they used to do things. Ngilendlela bebenta ngayo tintfo leyo. Amen. Giving was not forced to them. Kunikela bekungasintfo bebabaphocelela kibo. No one is supposed to force you when Kude it comes to lokumele giving. akuphocelele ukuthi wena unikele. Amen. Giving was also a lifestyle of devotion to them. Kunikela ke futhi bekuyindlela yabo yekuphila yekutimisela ekutinikela. Hallelujah. So when we speak of a lifestyle, we speak of how you normally do things. Nasikhuluma ke nge-lifestyle sikhuluma ngokuthi wena tintfo utenta kanjani. So the Bible says, reveals that giving was a lifestyle of devotion to them. LiBhayibheli ke liyaveta lokuthi lokunikela bekuyindlela yabo yekutimisela. Amen. So which means commitment or devotion. Lokusho ukuthi ke kutimisela. Commitment or devotion is not just something which you enter into it only just for the word "devoted." Lokusho ukuthi lokutimisela akusi intfo nje loyenta ngoba wena ufuna kubonakala lokuthi uyatimisela. But there are actions that accompanies what you are committed to. Kepha kunetento lelikhombisako lokuthi wena utimisele ngalokho. Hallelujah. You don't just simply wake up and say, "Right now I'm a devoted believer." Awumane nje uvuke uthi wena namhla songulikhola ke lelitimiselako. There are things which we spot with that surely you are a committed, you are a devoted believer. Kunetintfo ke lesitibona ngato lotentako letikhombisako lokuthi vele wena ungulelikhola And lelitimiselako. consistency is one of those things that shows us. Lokwenta futhi uthi ngekutimisela ngekungayekeli kuyakhombisa lokuthi wena utinikele. Where there is devotion, there is consistency. La kunekunikela la kunekutinikela khona ke kunekutimisela ekwenteni tintfo. There is consistency. Kunekwenta intfo yinye uyiphindza phindze ngaphandle kwekudzinwa. Noma tintfo tingavumi, but you are consistent on doing that thing. Even when things don't agree with you, but you are consistently doing those things. Hallelujah. Devotion goes with that. Lokutinikela ke kuhamba So on ngaloko. Acts chapter 2, verse 45 to verse 46, we see that giving was not forced to these believers. Kwimisebenzi yamapostoli siyabona lokuthi lokunikela bekungasipho baphocelela ngayo. Giving was a lifestyle of devotion. Bekuyindlela yabo yekuphila. You couldn't say you are devoted in giving without making it your lifestyle pattern. Bongasho ke lokuthi wena utimisele ngalokunikela ungakayenti ke impilo yakho, indlela yakho yekuphila leyo. Hallelujah. So number one, I will expose few things that are in the scripture so that we draw inspiration so that we understand what does it means giving as a devoted believer. Ngitawuveta ke tintfo letimbalwa la kule mbhalo lekutawukhombisa nathi sitokhona kukhutsateka lokuthi kusho kuthini kahle kahle lokutinikela. Hallelujah. Exodus 2 from verse 45. Thanks. Yeah, number one, the heart of a devoted believer. The believer needs to have a heart of devotion. Lelikholwa ke kumele libe nalenhlitiyo yelokutinikela. Amen. The heart of devoted giving. Sorry. Kumele ke babeke nenhlitiyo ke yekufuna lokutinikela. Amen. So, firstly, it means that there is willingness that needs to be at play for you to be a devoted giver. Amen. Kwekucala ke kumele wena ube nalenkhaphunkhaphu yekuthi wena ufuna lokunikela. Amen. You need the heart of devoted giving. Ufuna kumele ke ube nalenhlitiyo yekutinikela yekunikela. Hallelujah. Yekunikela ngalokutimisela phela sisi. Amen. The heart of devoted giving. Lenhlitiyo ke yekunikela ngalokutimisela. There should be that willingness for you to be a devoted giver. Kumele kube nalenkhaphunkhaphu ukuze wena ube ngile kulonikelako ngalokutimisela. Hallelujah. Number one, you need the heart of a devoted what? Kwekucala ke udzinga ke lenhlitiyo yekunikela ngalokutimisela. A devoted believer understands that everything we have comes from God. Likholwa ke lelitimiselako ke liyacondza lokuthi yonke intfo lenayo ichamuka kuNkulunkulu. Scripture teaches us to honor God with our substance in Proverbs 3 verse 9. Umbhalo ke uyasifundzisa ukuthi kumele sidumise uNkulunkulu ngalo konke lesinako. Hallelujah. Hallelujah. So if you want to be a devoted believer, Na ufuna kuba likholwa you lelitimiselako need to pray for a heart of a devoted giver. kumele uthandazele kuba nenhlitiyo yemuntfu lonikela ngekutimisela. Amen. If you truly want to be a devoted giver, Na ufuna ke kuba ke ngumuntfu lonikelako ngekutimisela, ask for a heart cela ke kuba nenhlitiyo of devoted giving. Amen. yekunikela ngekutimisela. Hallelujah. So which means you give without counting. Lokusho ukuthi wena unikela ngekungabali. You don't say, "Even yesterday I was giving this." Awubalisi ngokuthi nayitolo benginikela lokhu. A person who has a heart of that thing Umuntu ke nenhlitiyo yalokunikela doesn't hesitate, is consistent. Yena ke akabe solo abamba matata uyachubeka ente ngalendlela lefanele. Hallelujah. Amen. Say, "Lord, give me a heart of being a devoted giver." Thani Nkosi ngicela unginike inhlitiyo yokuba ngumuntu onikelako ngekutimisela. Hawu, ufuna kuthukane kubaligovu wena. Thani, "Lord, give me the heart of a devoted giver." Thani Nkosi ngicela unginike inhlitiyo yokuthi lonikelako I want to ngekutimisela. be a devoted giver. Ngifuna kuba ngumuntu lonikela I ngekutimisela. don't want to be a casual giver. Angifuni kuba ngumuntu lonikelako nje. Hallelujah. Devoted giver. Umuntu lonikela ngekutimisela. There is commitment that is at play. Kunekutimisela lokukhona. Kunekulandzeleleka nekwenta lentfo ngekulandzeleleka wakhiphe ecaleni lo muntu. Nina-ke bazalwane lokhu lengikufundzisako. Take note that what I'm teaching you, I'm not trying to force you to be a devoted giver. Angizami ngokukuphocelela ukuthi wena ube kuleli khona letimiselako. But I'm just simply Ngikunikela. teaching biblical principles pertaining giving. Mina ke ngifundisa ke imiyalo leseBhayibhelini ngalokhu kwekunikela. I'm not trying to force you to a certain call. Angizami ukukuphocelela ukubinje enkoneni thina. Those who wants to do that, they will start doing it. Labo labafisa ukukwenta lokhu batawucala bakwente. And God will be with them. Futhi uNkulunkulu utawuba nabo Hallelujah. nabakwenta. So I'm just simply teaching. I want the movements to be minimized. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. You need what? the heart of a devoted giver. Udzinga ke lenhlitiyo yemuntfu lonikela So ngekutimisela. there is an order ke of how do we give. Kunendlela yokuthi sinikela kanjani. Let us check Proverbs chapter 3 verse 9. ma'am. Asibuke Taga 3 verse 9. Yes, Proverbs chapter 3 verse 9. Amen. Taga 3 verse 9. Dvumisa Simakadze ngalokuhle lonako nangetitselo tekucala tabo konke lokulimile. The English version says, Honor the Lord with the first and the best. Amen. Can someone read for me the English version so that we are on scriptures because I don't want you to go out here with ah sis hawu yasiyasuka yokunikela. Ngiyakutshela. Ngifuna wathi ukuthi it's the Bible it's not me. Honor the Lord with your possessions and with the fruits of all your increase. Hallelujah. Honor the Lord. Mine says, honor the Lord with your capital and sufficiency from righteous labors and with the first fruits of all your income. To honor is to respect. Kudvumisa ke kuhlonipha. Hallelujah. When you say you honor someone, Nasithi ke uhlonipha umuntu lotsite. it means you respect them. Kusho ukuthi lo muntu loyo uyamhlonipha. In short, you acknowledge them. Ngalamafisha ke wena ke Honor is a sign of acknowledgement. Uncoma, ubonge, uyalayela ukuthi uyamncoma lo muntu lo ukuthi lokhu nalokhu bengeke ngikhone kwenda ngaphandle kwalo. It's a way of giving thanks that you wouldn't have been able to achieve what you have without this other It's an person. acknowledgement. Yindlela ke yokubonga. Hallelujah. Yes, you are honoring. To honor is to acknowledge, to say what you are seeing me doing. Wena ke uyancoma ukuthi naku lo ngibona ngengikwenda. It's not just only by my wisdom and my ability, Akusinge ukuthi ngenhlakanipho yami noma ngekukhona kwami. but there is enhancement that came for me. to Kepha give this. kukhona lo lokufike kwangena la kimi kwakhona ukuthi mina ngendelele nginale. So when we say you are honoring your pastor, Masithi wena ke uthumisa umfundisi wakho. we mean you are acknowledging your Kusho pastor. ukuthi wena uyamnqoma lo mfundisi You are wakho. saying that what you are hearing me Uthi teaching, naku lo ngiva what you ngikufundisa. are hearing or seeing me doing, Naku lo ngibona ngikwenda. it's a labor of someone. Ngumsebenzi walomunye umuntu. It's someone's work that you are seeing. Ngumsebenzi walomunye completed. umuntu lo lombona ngesekaphelele kimi. That's why the Bible says, honor your mother and your Yingakho father. iBhayibheli lithi hlonipha ma wakho nababa wakho. It means acknowledge them. Kusho ukuthi bancome. Let it be known that you never just came from a tree. and appeared. Akwatiwe ukuthi wena awuzange nje uqhamuka. Didn't come from a tree. Awuzange nje uqhamuka esihlahleni. You didn't just appear. Awuzange nje uvumbuka. So tell us where you come from. Sitshele ke wena ukuthi uqhamukaphi. Hallelujah. So that is to honor. Ngiloko ke kuhlonipha. Do you understand the people of God? When we say you honor that place, Nasithi wena ke uhlonipha lendzawo leyo. it means you are telling us Kusho ukuthi uyasitshela that what we see you as, kuthi nakulesi kubona ungiko. that place has contributed Lendzawo leyo maximally to ibe what we are seeing. nemithelela lemikhulu kunakulesi kubonako. When we say you don't honor, Masithi ke wena ke awuhloniphi. we mean there is no acknowledgement or whatsoever that causes you to be linked to a certain place. Kusho ukuthi kude ke kuncoma lesingacathanisa ngalendzawo leyo lesingakuniketa Kude yona. kuncoma lokubonakalako nalokuvakalako kuwe lokusenta sathi ukuthi awukabi likhowe. So it means if you have got an issue when it comes to honor, you mean when you have just appeared, you are self-made. Lokusho ukuthi nawe wena unenkinga ke ngalokuhlonipha sho ukuthi wena ke uvele wadakha wena. Acknowledging, so make sure you use the rightful words. Amen. So if you struggle with acknowledging, Na uhluleka ke kuncoma it means you are saying you were self-made on that. usho ukuthi wena ke wadakha utakhile ke kuleli hlangothi lelo. So same applies when it comes to giving. Kuyafana ke nekunikela. The Bible says, IBhayibheli lithi, honor the Lord with the first and the best Dumisa uNkulunkulu ngalokwekucala nalolokuhle of your labor. kwemisebenzi yakho Hallelujah. And of your first fruit of your income. nekwetithelo takho tekucala. It means Kusho ukuthi show khombisa that what you are having on kuthi your hands, nakulona konyana esandleni sakho it didn't just appear because you woke akuvele up nje in the kwavumbuka morning, ngoba wena uvele wavukela namhla ekuseni but it's because kepha kungenxa you believe. believe Yokuthi wena that ukholile God has played a part for lokuthi you to uNkulunkulu have what you udlalile have. inzima ukuthi wena ube nako nakulosonako. Whether it's money, Noma ngabe imali, whether it's an asset, noma ngabe ke whether it's whatsoever that you have. noma ngabe yini The Bible lonako. says, honor the Lord. Lithi ke thumisa uNkulunkulu. Reveal that God has played a Yeda ukuthi part uNkulunkulu uyidlalile inzima for you to have what you ukuze have. wena ube nanakulosonako. So we are able to do that Siyakhona ngokwenta lokho by honoring God, ngekuthi sidvumise uNkulunkulu, by giving Him the first ngokuthi simnikete lokwekucala and the best. nalo We lokuhle. don't just take anything when it comes to God. Asimane nje sithathe noma yini baqhamuka So it means kuNkulunkulu. when we acknowledge God, Lokusho ukuthi nasincoma there is uNkulunkulu a way in which we acknowledge Him. kunendlela yokuthi singamncoma There is a ngayo. format you acknowledge Him. Kunendlela yokumncoma. You remove the first. Ususa ke lokwekucala. Secondly, Kwesibili you then choose the best. ubese ukhetha lo lokuhle. Remove the first. Ukhweshisa Put it lokwekucala aside. ubeke eceleni. Then from what is left, Bese kunakulo choose again the best ukhetha part. ke lo lokuhle Then take it to the Lord. bese ukumikisa enkosini. That is the way of honoring God. Nayo indlela yokumdumisa uNkulunkulu. So, a way of becoming a devoted Indlela yokuthi wena ubeke ikhola leJesu. giver. Amen. Hallelujah. The best way sikhuluma ngani kodwa? Giving of a devoted believer. For you to be a giving devoted Kuze believer, kube wena ube ikholwa ke lelinikela ngekutimisela, you will need to understand that there is a protocol utawudzinga kucondza ke ukuthi ke kunendlela of how to honor the Lord. yokuthi ungamdumisa njani uNkulunkulu. The heart, what is so? Which means right now I've released one point. I said point number one for you Nyalo to be ngithinte able iphuzu lekucala to be a wena ukuze ukhone devoted giving kube believer. ke ikholwa lelitinikela You ngekutimisela. will need to have a heart of a devoted. Utawudzinga kuba nenhlitiyo yemuntu Right now lonikela I am opening the heart of a I'm opening the heart of a devoted giver. Njenganyalo ke ngivula ke lenhlitiyo yalelikholwa letinikela I am showing ngekutimisela. you the things that needs to be active in the heart Khombisa of a wena tintfo devoted. lekumele tibe la nhlitiyweni kwalelikholwa lelinikela The ngekutimisela. devoted giver number one knows Lelikholwa ke lelinikela ngekutimisela ke liyati that everything I have, kutsi yonke intfo lenayo it was because of the Lord. kungenxa yaNkulunkulu. God has played a part in me. uNkulunkulu uyidlalile indzima kutsi lekho leyo abe nayo. Secondly, Kwesibili, what is in the heart of a devoted naku giver yini ke lokusenhlitiyo kwelikholwa lelinikela ngekutimisela? is that there is an order in which the devoted giver Kutsi ke gives. kunendlela lekumele ayisebentise lokuthi anikele ngayo. Firstly, he gives the Lord the first. Kwekucala uniketa inkosi lokwekucala. Again, he goes back and check from what is Kwesibili ke left uyahamba uyohlola ukuthi kusele ini and take the best part of it bese ukhetha lo and lokuhle gives it to the Lord. bese ukuniketa uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. That's how a devoted believer gives. Ngiyendlela ke lesebentisako ke lelikhola lelinikela ngekutimisela. Hallelujah. They give because of these three things. Banikela ngenxa yetintfo leti A letintsatfu. devoted believer gives because Likholwa ke lelinikela ngekutimisela linikela ngoba they love God. batsandza uNkulunkulu. Hallelujah. A devoted believer gives Likholwa ke linikela ngekutimisela liyanikela because they love what? ngoba yena atsandza uNkulunkulu. Hallelujah. They love God. Utsandza uNkulunkulu. Secondly, a Kwesibili, devoted believer gives likholwa because lelinikela ngekutimisela linikela ngoba they value the vision. bona ke bathatha ke lo Bahlonipha lo mbono, bawubeka ezingeni leli bawuthatha mgcoka lo mbono. Banikela bahlonipha lo mbono. They give because they value the vision. Hallelujah. They value what? They give because they value what? Bona ke babeka mgcoka ke lo The mbono. vision. They know that a vision won't just Bayati wake up. ukuthi ke lo mbono ngeke amane avumbuke nje. The vision lives because they live. Lo mbono ke uyaphila ngoba bona bayaphila. So it means they are the manifestation of the vision Kusho themselves. ukuthi bona ke bangiloku lokuveta ke lo mbono. So without them Ngaphandle sacrificing kwabo, and giving for the Kuthi vision, bona no one will banikelela give. lo mbono ke kude lo tawunikelela lo mbono. So if they are not devoted believers, the Nangabe vision will akusibo die. makholwa latinikela ngekutimisela ke lo mbono utawufa. Number two, a devoted believer gives because Kwesibili ke likholwa linikela ngekutimisela The ngoba third thing, they want the work of God to advance. bafuna ke lo msebenzi waNkulunkulu ukuthi athuthuke. Hallelujah. A devoted believer. What is in a devoted believer's heart is that Yini the ke work should move. lokusenhlitiyweni ke, yini lokusenhlitiyweni kwelikholwa lelinikela ngekutimisela kuthi lo msebenzi waNkulunkulu athuthuke. How I met Prophet Promise. Ngamphilo ukuthi How ngahlangana I met Prophet Promise. ngahlangana ke na Prophet I Promise. want many people to be met by Prophet Ngifuna Promise. bonke That's why he met bahlangane me. naye ngale ndlela nami lengahlangana naye I ngayo. don't want this to die. Angifuni lokhu kufe. Hallelujah. Devoted believer wants continuity. Emakholwa ke lanikela ngekutimisela ke afuna kube nencubekela phambili. Not because I have received this grace, it's mine. Hayi only. ngoba ke bamukele lo musa wabo kuphela. Not because they are, yeah, because now I'm in this church, right? No one else is to come. Hayi ngoba ke ngoba bona seba Abanikeli bacabangele bona bathi ngoba sengizuzile mina sekuphelele. They think about others, they need to access the same bacabangela channel. abantu ukuthi nabo bafinyelele labakutholile. Hallelujah. If I came to Chosen Generation because I had it on Nangabe the mina radio, ngeda i-Chosen Generation ngoba ngamve emsakatweni it means that the radio program shouldn't die because kusho ukuthi ke le hlelo lasemsakatweni akumele life ke mina ngikhona because I was a beneficiary of it. ngoba mina ngazuza Without it, it means I ngaphandle don't stand. kwalo kusho ukuthi mina ke angeke So it has to continue kumele ke so that it liqhubeke will touch many khona people into like me. bampa incumbi labafana njengami. I met him under a tent. Ngahlangana naye phasi kwelithende. I don't want the church to move from this place. Angifuni ke leli thende, angifuni ke leli sofa lisuke kule ndzawo I leyo. don't want the tent to be dirty while I'm under it because Angifuni ke leli it's that thende tent I met him in. It should continue for others to meet him the same way I met him. naye ngale ndlela nami lengahlangana naye ngayo. It's a devoted belief. Loyo ke likholwa lelitimiselako. It's a devoted belief. Likholwa lelitimiselako. Hallelujah. Giving reveals that a person Kunikela truly kuveta ukuthi values. umuntu ke yena uyakubeka embili Hallelujah. ukuthatha mcoka. Any giving reveals what a person truly values. Konke ke kunikela kuveta ukuthi umuntu yini la kakubeka mcoka empilweni yakhe. When you see someone giving you something, Na ubona umuntu akunika intfo letsite it means that the person values you. kusho ukuthi lo muntu loyo ukuthatha mcoka. You are very important to them. Wena ke umcoka kakhulu empilweni yalo muntu loyo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. So let us move to point number 2. Let us move to point number 2 Asichubekele eliphuzini lesibili on how can you be a devoted ngokuthi giving wena believer. ungaba njani likholwa lelinikela ngekutimisela. A devoted believer gives according to their ability. Likholwa ke lelinikela ngekutimisela linikela ngale ndlela ukuthi lona likhona kangakanani lokunikela. Hallelujah. A devoted believer gives according to their ability to give. Likholwa ke lelinikela ngekutimisela linikela ngale ndlela lona lelikhona ngayo lokunikela. Hallelujah. So it means Lokusho ukuthi it doesn't need many people. alidzingi abantu incumbi. It's an inner job. Ngumsebenzi losuka la ngekhathi kuye. You know your strength. Uyawati emandla akho. You know your power. Uyawati emandla akho ukuthi aphelelaphi. You know what you can do and what you can't. Uyati ukuthi yini longayenta yini futhi longekukhona sokuyenta. Hallelujah. So you give understanding or you give minding your level. Unikela ke wena uconsa ukuthi amandla akho aphelela kuphi. Do you understand that? Hallelujah. Everyone's level is different. Tonke tetigaba tebantfu tihlukile. God never asks people to give the same amount. uNkulunkulu akathi ke bantfu banikele ngendlela lefanako. Do you understand that? Hallelujah. God never asks people to give the same amount. uNkulunkulu akathi ke bantfu banikele ngendlela lefanako. God wants people to give according to these three things that are following. uNkulunkulu ufuna ke ukuthi bantfu banikele ngale ndlela letindlela letintsatfu letilandzelako. He wants them to give according to their strength, number one. Ufuna ke banikete ke ukuthi amandla abo angakanani kokucala. He wants them to give according to their grace. Ufuna ke banikele ngekuthi banemusa longakanani. How much grace they have received from God Kuthi bona determines how much they will give. Lokuthi bona bathole umusa kangakanani uNkulunkulu kutawuveta lokuthi bona bangakhona kunikela kangakanani. People give according to their ability. Bantfu ke banikela ngelikhono lwabo. Hallelujah. Devoted believers do not compete with each other. Baphuke abakholwa ke lanikela ngalo ngale ngekutimisela bona abacudzelani kanye kanye. Hallelujah. They don't compete with each other. Bona ke abacudzelanani. Hallelujah. They don't give because Makachele was able to give 50 rand. Abanikeli ngoba lomunye usokhona ukunikela kakhulu kunabo. Yeah, so next time I want to show her flame. Shothi ke ngelanga lelandzelako kumele ngimkhombise abantu. They don't give like that. Abanikeli ke kanjalo. We give according to our strength, according to their strength. Banikela ke ngekuthi bona banemandla langakanani. Hallelujah. Hallelujah. They give according to what? Banikela ngekuthi bona ke banemandla langakanani. And our strength are not the same. And futhi amandla ethu Do akafani. you understand that? Our strength are not there. Amandla ethu ke akafani. And we also give according to Futhi their sinikela ngekuthi ke grace. bamukele umusa longakanani. Yes. How much God manifested in your life in a certain matter, Ngabe uNkulunkulu ke utivete kangakanani empilweni yakho enkingeni thite beyubhekene we nayo. will see it on how you give. Sitawubona ngekuthi wena unikela If you kangakanani. truly acknowledge Nangabe vele wena unqoma ngekweliciniso that God has been good, ukuthi uNkulunkulu bekamuhle empilweni we yakho. don't just only hear it on your mouth. Asikuva ke ngemlo ukukhuluma Even your kuphela. offering tells us Ngisho nemnikelo wakho God has uyasitshela been really good to ukuthi us. uNkulunkulu bekamuhle ke empilweni yakho. Yes. David one day said, Davide ngalelilanga ngalinye ilanga wathi I won't give to God what never costed me anything. angeke nginikele kuNkulunkulu nakulokungaza. Can I go to 2 Samuel chapter 24, verse 24? Read for me. 2 Samuel 24, 24. 2 Samuel chapter 24 verse 24. Kodwa inkosi Davide yaphendvula kuArabuna yathi, "Cha, ngitakukhokhela ngaloko. Ngingeke ngeke ngente umhlatshelo kuSimakadze uNkulunkulu wami, umnikelo wekushiswa lengingakawukhokheli lutfo." Read again convincingly. Kodwa inkosi Davide yaphendvula kuArabuna yathi, "Cha, ngitakukhokhela ngaloko. Ngingeke ngente umhlatshelo kuSimakadze uNkulunkulu wami, umnikelo wekushiswa lengingakawukhokheli lutfo." David refused to give to God what he never worked for. Davide ke wala kuniketa uNkulunkulu nakulangazange akusebentela. Do you understand that? He refused. Wala. He said, I won't give to God what never costed me. Wathi angeke nginikele kuNkulunkulu nakulokungazange Kungibide lutho, kungibide sis. lutho. Amen. I will never give what never costed me anything. Amen. I want to give to God my sweat. Ngifuna kuniketa So in uNkulunkulu. short, when we give, Ngalamafisha ke masinikela we are not giving the value, we are not giving how much are you giving. asibuki ngokuthi wena unikela But we lokungakanani. are giving how you have worked for that thing to be Kepha on your hand. sinikela ukuthi wena usebenze kangakanani ukuze uthole naku lonako. Because what you have in your pocket Ngoba naku lonako emakhikhini akho reflects how much work you kuveta ke put. lo msebenzi lomfakile ukuze ukuthole. Do you understand? What you have in your pocket Nakulonako emakhikhini or akho what you have as an asset, noma nakulonako ke endlini it yakho. reflects what you have Kuveta worked ukuthi for. wena yilo lokusebentele. So when we give Nasinikela on this basket, la basketini. we are not just simply giving how much. Asiniketi nje ngokuthi asinikeli ngekuthi kona kuningi kangakanani. We are giving our sweat. Siniketa ke umjuluko wethu. We are giving our sweat. Sinikela ke umjuluko wethu. Hallelujah. So when we come and give, Nasita lana this is a sitonikela. sacred part of the service. Lana ke ingcenye ke lemcoka ke yalenkonzo. We are not just simply doing it because, understand, as I'm teaching, Konza ke ukuthi ngisafundisa. this teaching shows you that it's not about the amount. Lokhu ke kukufundisa ukuthi akusingokuthi wena unikele lokungakanani. This teaching is showing you that there are many things that are at play when we are doing this service. Lokhu kufundisa ukuthi dinenge tintfo leticathalele nalaku dinenge tintfo letikhona ke letidlala indzima wena ukuthi ukhone kunikela. Akusiyo nje ukuthi ngimalini. It's not just based on how much So you are usuke giving. usenkingeni wena na uthi angeke ngikhone When ukunikela ngoba you be in ngiphelele. trouble when you're saying that you won't be able Akusiko to. ukuthi ngimalini kuphela lokho It's It's not based on how much it is that is important. Lokumqoka ukuthi uphi What is wakho important is umjuluko. where's your own Yini strength. lokusebentele What have you worked hard for in those Kuyavela days? indaba Is it being uNkulunkulu ukuthi relieved in God? umjuluko wakho That your ukhona la. sweat is there. It's inside that basket. Wena ke na uphethe kucabanga ukuthi hami If you keep on thinking that you don't have anything, ngoba incane le yami le because what you have is very little. Your sweat is no longer represented before God. Umjuluko wakho yena akasativeti ke phambi kwaNkulunkulu. Then how would you get strength to produce something else this Utawathola njani ke emandla ukuthi wente ube nalokusha? Do you understand? We honor God with what? Sithumisa uNkulunkulu ke With the first ngalokuqala and the best. nalo lokuhle. What is in the first and the Yini best? ke lolo What is in the first and the best? Kuyini ke lolo? Loku kwekuqala naloku lokuhle. Nguloku lokuphethe konke lokuphathelana nawe. Kunemnikelo wakho lo amount ngiyabekisa. Number 2 kuphindze kube nalomjuluko wakho lobhaciswe kuloku losokunikela. So akusiko ukuthi ngimalini lo It's not how much you are giving. Konke lokhu lokudlala It's indima everything that has nalokubekwa phambi placed and parts kwaNkulunkulu. to have what you are putting in front of God. Do I make sense? Hallelujah. Let us move to the next point on how can you become how the giving of a devoted believer. How can you be a giving devoted believer? Amen. Wena ke ungaba njani ke likholwa lelinikela ngekutimisela? Devoted number 3. Devoted believers gives cheerfully. Likholwa ke lelinikela ngekutimisela linikela ngenhlitiyo lejabulile. Yeah. You don't give and busy say kwanje la ndlela. Awunikeli ukubalisa. A devoted giver, a devoted believer gives cheer. Likholwa ke lelinikela ngekutimisela linikela ngenhlitiyo lejabulile. Hallelujah. I need your amen where it's necessary. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. 2 Corinthians chapter 9 verse 7 isifundzele manje. Hallelujah. Amen. A cheerful giver, a devoted believer gives as a cheerful giver. Likholwa ke lelinikela ngekutimisela linikela ngenhlitiyo lejabulile. Oh my goodness. When they give, they have got this revelation that says, I am not losing as I give. In fact, Nabanikela ke banalesambulo it is being sokuthi kude ke lokulahleka komina nanginikela kepha kona kuyangeteka. Hallelujah. Hallelujah. So which means Maganothando, there is a level in giving Lokusho ukuthi sikhona ke sigaba ke ekunikeleni where you are not giving because you want God to multiply and bring it back to you. lapho ke unganikeleli ukuthi ufuna uNkulunkulu akwanzise phindze futhi akulethe There kuwe. is an extent in giving Kukhona ke sigaba lesifika kiso ekunikeleni where I give just lapho because unikela I khona can't hide that the Lord has been good to me. ngoba mina angikhoni lokufihla lokuthi uNkulunkulu bekamuhle empilweni yami. So his goodness needs to be extended. Lobuhle bakhe kumele ke kuvele nakulabanye abantu. It should be extended even to the house of God. Kumele kuvele nasendlini It has to be yaNkulunkulu. extended to the needy. Kumele kuvele ke It has to be nakulabaswele. extended even to other people Kumele outside of us. kuvele ke nakulabanye bantu. Do you understand that? Ngabe ngiyakuconsa Giving lokho. cheerfully. Kunikela ngenhlitiyo lejabulile. Sometimes I wonder in our church when we come Ngalamanye to ilanga give, ngisuke ngiyamangala ke sontweni ukuthi basita you see a person giving, ubona umuntu uyanikela but what he is giving, kepha la lakunikelako it has been squeezed on the yena hand. ke sokucinzetele lasandleni sakhe. Sokugocile ke wakucinzetela lasandleni. I think I can find something. Can you open for me here? sir? Ngicabanga ukuthi khona lengakuthola lokhu kanjalo nangavula lapha skidini. I think. Ngosebayinwebile. Sebe bekude lo khuluma kakhulu. Yeah. It has been squeezed. Yona ke igociwe. Hallelujah. Let us check here. Let us check what is inside. Asesihloleni ke ukuthi kunani la ngekhathi. Let us check if people have given their first and the best. Asesihloleni ukuthi bafu ngabe banikelele lokuqala naloko kuhle yini. Just look for me the biggest amount that is here. Ngitholelekele Oh, it's only 150, eh? kuna 50 munye. Yeah, that this is the highest note on offering. Lena ke kule mali lenkulu ke lebhadelwa. Yeah. Amen. So This is how we give, Bazalwane. Sinikela kanje ke. If you are a cheerful giver, Nangabe unikela ngenhlitiyo lejabulile. not simple you take out the money on your purse. Ukhipha ke le mali esisipatshini sakho. You don't do like this. Awuyigocodi ke lasandleni. Do you understand? Ngabe niyacondza. This is an insult before God. Lena ke inhlambo phambi kwaNkulunkulu. Do you understand? Ngabe niyacondza. It means you are giving him your reject. Kusho ukuthi wena ke umniketa lo longasakufuni. In fact, you are throwing to it. You Kusho are ukuthi wena nje throwing it to him. uyamjikijela ngayo. In fact, you have also given something that is useless to you. Wena ke nawe unikele ipho lenganamsebenzi la kuwe. It's something which even yourself you won't be happy to receive it back. Yipho ke kwasanawe lonke kujabule kume sebakunikete yona. But you are giving it to him. Kepha wena uyiniketa uNkulunkulu. Cheerful giving is also marked on action. Kunikela ngenhlitiyo lejabulile ke kuyabonakala nasetentweni takho. You remove from your purse this money. Uyayikhipha ke le mali lena esipatshini sakho. You hold it as it is like this. Uyibamba njengoba injalo uyilulile. Then you go and give to the altar. Bese uyahamba kuyoyibeka ke lapha You e-altar. put it on that basket. Uyayifaka kuleyo baskiti. Not like this. Hayi nje uyigocile. You are doing it honoring. Wena ke uyenda ke uyathumisa. Wena ngekuhlonipha. Nangekumnika sigaba kuze lenikela kuye uNkulunkulu You are doing it honoring God and giving him his place, and you are trustworthy and you are faithful that you are giving it to him because you are able to. Do you get what I'm saying? This is how we should give. Kumele ke sinikele kanjalo. Look at me. This is how we should give. Ngibukeni ke nginayo indlela ekumele siyisebenzise nasinikela. Do you understand? Even if it's 10 rand, Noma ngabe ngi-10 even rand, if it's 20 rand, noma ngabe ngi-20 there is no rand. need to do this. Kude ke isidingo sokuthi uyigoce. What are you hiding it from? Yini le uyifihlela ini le mali? It's highly possible you have given less than your ability. Kusenekwenteka wena sonikele ke lokungephasi kwalolo khona kukunikela. That's why you are hiding it. Ingako uyifihla. Your heart is judging you. Inhlitiyo yakho iyakujaja. It's telling you that God has been faithful to you. Ikutshela ke ukuthi ke uNkulunkulu ukukhombisa ke ukuthi uNkulunkulu bekathembekile kuwe kepha wena uhlulekile kuthembeka God has kuye. given you 2,000, uNkulunkulu ukunikete but 2000 when you are giving him 10 rand, kepha wena umniketa there your 2000. heart, we have seen, your heart saw Uyabona that ke God has been inhlitiyo yakho ukuthi ke uNkulunkulu The heart has seen that God has been faithful to you. inhlitiyo yakho ibonile ukuthi uNkulunkulu And bekathembekile it knows kuwe. that you are giving to God rejects. Futhi iyazi ukuthi wena uniketa uNkulunkulu longasakufuni. That's why you are doing this. Ingako uyigoca kanjena. It's not the best. Akusilo lokuqala. You know when you are giving to God, what is the first and the best? Yathi nawucabanga ukuthi yini You know lokuqala. when you give to God, what is the first and the best? Ngiyathi ukuthi yini lolo inikela kuNkulunkulu kube ngokuqala naloko lokuhle. When you give to God the first and the best, Na unikela uNkulunkulu kokuqala you don't nalokuhle. mind who is looking at you. Awunendzaba ukuthi ngibani You lokubukako. know your heart is with you. in what Uyathi you ke are doing. inhlitiyo yakho inawo kunakulokwentako. It knows that I am not stealing from you. Iyathi ukuthi yona ayimtshontsheli I am uNkulunkulu. giving what He has given. Ngimniketa nakula Even kanginikete if it's my kona. 10 rand, Noma ngabe ngina 10 rand it is on my hand. kula sandleni I am sami. going to give it to the Lord. Ngakunikela It reflects uNkulunkulu. exactly what the Lord has Uveta given. naku uNkulunkulu lakanginikete kona. I am not just stealing from Him. Mina ngimtshontsheli uNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. I am giving what I am expected to. Nginikela naku vele lokubhekeke ukuthi ngabe ngiyakunikela. Sunzele ma. 2 Corinthians chapter 9 verse 7. Quickly. Lowo nalowo akatincumele yena enhlitweni yakhe ukuthi utawunikela kangakanani. Bese unikela ngekukhululeka, hayi ngekusola nangekucindzetelwa. uNkulunkulu utsandza umuntfu lonikela ngenhlitiyo lemhlophe. Hallelujah. Here is the way of giving cheerfully. Each of you should give what you have decided. Number one is kuthiwa you have to decide. Kokuqala ke kumele wena uthathe lesinqumo. So which means Lokusho ukuthi- we don't just see at church how much would I give. Awumane nje ubone la sontweni ukuthi wena kumele unikelele okungakanani. So it means when you come from your house Kusho ukuthi na usuka endlini yakho during the week, leyavikini you plan and say, I want to give to God uyahlela ukuthi mina ngifuna kunikela kuNkulunkulu this. naku. Amen. Then after deciding in your heart, Nasohlelile enhlitweni yakho. it's not something which you get shocked at church when they say that Akusipho ke that's not lebe to give. siyakumangalisa ke sontweni nabathi buyani sitonikela. Then you begin to look at what you do. Bese uqala uyahlola ukuthi ngabe nginani. If you do that, Nawenta you are kanjalo not giving to God the way He expects you to. awunikeli kuNkulunkulu ngalendlela lebhekekile. Now, ngaphethe kuthuka ushaya stroke nasekusikhathi kunikela If you futhi become utawunikela shocked yini? when it's time for you to give because you don't know what you give, Shuthi usigebele. it means you're a thief. Thani Yesu nahunda. Look at your neighbor and say Yesu nahunda. Chaze kwapencil. Cela uyibhekisa uma kuyabotha hayi man. Le hierarchy ayihambi. So thaya ngehlise ngiyise chat. Yeah, that's respect. Noma yange preacher ungaba in trouble. Ngaphandle lona emagcuku nalowo muntu uvela uthi yes wena sikhulu. Cheerful giving, eh? Unikela ngenhlitiyo lejabulile. Hallelujah. Cheerful giving looks like this. Unikela ngenhlitiyo lejabulile kubukeka kanjena. Each of you Loyo should naloyo give what you have decided. kumele anikele nakulaseka kuncumile. Ask your neighbor, what have you decided? Buta makhelwane ukuthi ngiphi la kusakuncumile. Man, when it comes to giving, What have you decided when it comes to giving? what did you decide? Yini ke lo lokuncumile? Nothing. Kude. That's why when nasethiwa siyanikela nyana. Ingakho when it's come to now it's time to give, Isitulo sivele simile timbanzi. the chair becomes rooted. Akusukumeke. You can't even stand up. That action shows that you didn't decide. Lokho ke kuyakhombisa ukuthi wena awukasithathi lesinqumo. You didn't decide. Awukasithathi When you lesinqumo. have decided Na uthethe lesinqumo that this is what the Lord has given to ukuthi me, mina uNkulunkulu anginete and this kona. is the this what is the best of what I have. Futhi nginakulo lokuhle kunakula nginikete kona. You don't look at people around. Is my Awubuki ke is bomakhelwane Mabila standing up? ukuthi ngabe ngibani uyasukuma What is Mama yini. Makakula doing? Ngabe lona wentani. You just faithfully stand up because it's what God Wena has given. uyakhuluma ke ngenhlitiyo lekholwayo ngoba You just stand up because it's what the Lord has given to you. ukhulu usiyasukuma ngoba nginakuNkulunkulu akakunete kona. Even if it's R5. Noma ngabe ngi-R5. If it's what God has given to you. Nangabe nginakuNkulunkulu akakunete kona. You stand up with your R5 boy. Uyasukuma ke ngesibindi nalo R5 wakho. Ask your neighbor, "Son, have I?" Ask your neighbor if they are hearing what is being said. If what you have decided in your heart. Nangu losokuncumile enhlitiyweni yakho. Number two, it says not reluctantly. Ngalesibili kuthi wena ke awu Fundza mama kakhulu. Second Corinthians 9 verse 7. Asana. Lowo nalowo akatincumele yena enhlitiyweni yakhe ukuthi utawunikela kangakanani. Yes. Bese unikela ngekukhululeka. Ekhululeka. not reluctantly. Kuthi makhathana ukile wakubona kukhululeka wena Kuthi nasikhululeka. amakhelwane ukuthi have they seen Khona kukhululeka lokwakufananisa wathi uyabona lokhu kukhululeka. have they seen any reluctance when it comes to giving? Ngekukhululeka what else mama kakhulu read. Hayi ngekucinzetelwa. Hayi ngekucinzetelwa mina ngimvile lo bekanikelisa. Akacinzeteli umuntu uzoje sesikhathi sekhe. Not under compulsion. No one has Hallelujah. forced you to go and Thubeka give. mama. Hayi ngekusola. Hayi ngikusola ngabe lo mfaka nje lo R50 uthi akusizo leli shaphonti lakhe langigcokile le mali yami. As I give, it's not that in my money that I'm giving is going to use it to buy his shoe. Nangu umuntu athenga amasudi nabakithi. Now he's buying new suits. It's my money that he's using to buy those suits. Kodwa sethi mase se No, we're adding fuel to his car. kulo mzuzu nasekuthatha kuvele kuculeke nje le nokusengethe. Luther nyuki phelela kubhala babasi nje. When we use that money to pour in petrol, it doesn't even make any difference. Sizwe ngendlela sokuyana. Ngasho nje. Sizwe ufuna ungicabangisa ngebantu. I'm talking about the fuel gauge. Ngikhuluma ke ngale gauge ke yokwetha. It doesn't rise when we use what you are saying we are using to Ayiphakami buy. ke nasisebenzisa lokho solukubalisela ukuthi wena ukunikele. It remains down. Kuhlala ke kulapha phasi. In fact, they can laugh. The petrol attendant can laugh. If I Lo can lokwetha lo petrol ke angahleka I can sengithe say, nawo. please, they have given me this. Ngithi please ke pour banginikete petrol. yena imali nayo ngicela ungethele. But utoyetha 10 rand ebhuti. Read, Baba. Nkulunkulu utsandza umuntfu lonikela ngenhlitiyo lemhlophe. Ngathi liyakuhlaba mama kula ngikuthole. Awuphinde phinde ujika eh. Lowo nalowo akatincumele yena enhlitiyweni yakhe ukuthi utawunikela kangakanani. Bese unikela ngekukhululeka, hhayi ngekusola nangekucindzetela. Hayi ngekusola nangekucindzetela chubeka mama. Nkulunkulu utsandza umuntfu lonikela ngenhlitiyo lemhlophe. Lonikela ngenhlitiyo lemhlophe. God loves a cheerful giver, Hayi lonikela ngiyanikela ngifuna kubise ngalesithathu. not someone who is giving because they will expect something in return. Ya buyisa buyisa uNkulunkulu. He must now bring it back because I've already given. Uthi uNkulunkulu akube ayibe ya kukhona lokunikela lokho it's a seed that you give in that way. There is that type of giving and it's called giving a seed. But right now we are talking about a cheerful giver. Kepha njenganyalo sikhuluma ngekunikela A ngenhlitiyo cheerful giver just lejabulile. gives not because he wants anything. Umuntfu lonikela ngenhlitiyo lejabulile uyanikela hayi ngoba kukhona la kakugadze ukuthi kutawubuya kuye. Do you understand that? It is to God. If God looks at my giving and he sees that this is worthy and rewarding, he Ngabe will reward me. uNkulunkulu ke ubuka ke lokuthi nginikele kanjani bese ubona ukuthi kona kufanele ukuthi ke angakhona ngaba khona lengikuzuzako yena utanginiketa And lengingakuzuza. if he decides not to give it to me, Futhi noma ngathatha isinqumo ukuthi kude la tanginiketa kona nalapho kude inkinga. it's fine. I was giving cheerfully. Mina nje benginikela ngenhlitiyo yami lejabulile. God is saying if you want to give in that level, uNkulunkulu usinanga ufuna kunikela kulesigaba leso. uthi you have to firstly what read Mage? How do you give in that way? Sinikela kanjani ke ngalesigaba leyo? Akatincumele yena. You have to decide. No one is deciding for you. Kumele utincumele wena kude lo takuthathela Number leso two. sinqumo. Unikele ngekukhululeka. There shouldn't be any force when you give that kind Kumele ke of a unikele ngekukhululeka. Number three, Hhayi ngekusola nangekucindzetela. don't complain when you give. You have been given an opportunity to complain before you decided how much you will give. You were supposed to do complaining before that. Ukhonone ungakani bekumele ke ukhone nekucaleni Not now. hayi nyalo For us to say you have given cheerful, what kuze else? sithathe wena God, where Nkulunkulu utsandza umuntfu lonikela ngenhlitiyo that lemhlophe. kind of a giving God draws God's attention. kuletha kuveta uNkulunkulu kudonsela It uNkulunkulu draws la kuwe. God's attention Kudonsela uNkulunkulu la kuwe to observe that uthi akunake He takes care of the offerings. It's not- yena ke unaka ke lo mnikelo wakho That kind and that order of giving le ndlela leyo ke draws God to itself. kudonsa uNkulunkulu kuko Amen. Then God comes and look at it and says, bese wow, uNkulunkulu yethu utakubuka uyamangala this is beautiful. uthi maye lokhu The person kuhle has decided lo muntu sosithethe to lesinqumo honor me with this. sokungidumisa ke ngalokho This person is honoring me. lo muntu lona ke What can uyangihlonipha I do for this person? ngabe lo muntu lona The ngingamentelani person didn't ask for anything. lo muntu lona kude la It's just kakucelile cheerfully giving. yena unikela ngenhlitiyo lejabulile Hallelujah. The Bible teaches that God loves a cheerful giver. iBhayibheli ke liyafundisa ukuthi uNkulunkulu uthanda umuntu lonikela ngenhlitiyo lejabulile Also, a devoted believer does not give because they are pushed. futhi likhola lelinikela ngetimisela alinikeli ngoba khona lomphocelele Once there is pressure, kwaze kwaba khona lokuphocelelako ngiyaphuthuma ulethe nayo imali nayo itonikela wena. Give me that money so that you can give. It's no longer falling under cheerful giving. Akusangeni ke ngala enhlitiyweni lejabulile. It is forceful giving. Lokho ke sekunikela ngekuphocelelwa. Hallelujah. Hallelujah. They give because their heart is already willing. Banikela ngoba inhlitiyo yabo seyivele ivumile. Joyful giving brings joyful results. Kunikela ngenhlitiyo lejabulile kuletha ke imiphumela ke Let lejabulisayo. us say this: joyful giving Asisho lokho, sikunikela ngenhlitiyo lejabulile brings joyful results. kuletha ke imiphumela lejabulisayo. Hallelujah. Let us move to point number 4 on how giving of a devoted believer should look like. Asithambeni ke ephuzini ke lesine ukuthi ke umuntu lonikela ngenhlitiyo lejabulile iba kanjani. A devoted believers prioritize the vision. Likholwa ke lenikela ngenhlitiyo ikholwa ke linikela ngekutimisela ke lona libeka etulu ke umbono. Amen. A devoted believers prioritize the vision. Likholwa ke lelinikela ngekutimisela lona ke libeka etulu umbono. To prioritize is to Kwenta mcoka. is to put first something, Kubeka intfo embili. Knowing that it can't be without. Wati ukuthi wena wakho. A devoted believer does not dominate the church with money. Likholwa ke linikela ngekutimisela ke alitikhukhumeti ke balinemali. A devoted believer does not dominate the church with money. Alitikhukhumeti ke labandleni ngale mali yalo. They serve the vision. Bona ke basebentela ke lo mbono. They serve. Basebentela lo mbono. Amen. Hallelujah. They serve the vision. Basebentela ke lo What the mbono. vision needs, I'm there to Lo stand in lokudingwa the ke kulo position. mbono ke ngikhona mina ngitokunaka. I sacrifice for Mina that. ke ngiyakusacrificela What does the lokho. vision want? Ngabe yini lo lokudingwa kulo Oh, mbono? there is an amplifier that is being needed. Kudingeka I i-amplifier. want to serve the vision Mina by ke ngifuna playing a part kusebentela ke in ensuring that the ukuthi ngente amplifier is isiqiniseko bought. ukuthi ke le amplifier iyathengwa. That is prioritizing the vision. Lokho kwenta lo mbono abe mcoka. Hallelujah. Hallelujah. Their giving helps Lokunikela kwabo kuyasita the church activities to function smoothly. lemisebenti yalasompheni ukuthi yenteke kahle. The ministry operates effectively. Leli bandla ke lisebenta kangcono. The work of God should move forward. Lo msebenzi waNkulunkulu uchubekela phambili. Hallelujah. The devoted believers that prioritizes the vision, Lelikholwa ke lelinikela ngetimisela ke libenta mcoka lo their mbono. giving helps the church activities to Lokunikela function kwabo ke smoothly. kusita ke lo msebenzi walabandleni ukuthi ahambe kahle. Secondly, Kwesibili, their giving helps the lokunikela ministry kwabo kusita operate ke effectively. lo msebenzi walabandleni ukuthi aphumelele. Lokho lokwentelwa kona, What you've been activities done for. lakumele akufeze. The activity. Effective giving, amen. Lokho lelisongo lehlose kwena yini lokumele kwenteke ngaVOC? The things that needs to be done in church. Yini lokumele kwenteke ngale timely word? What was supposed to happen in the timely word. Hallelujah. They make sure that the ministry operates Ukuthi ke lo effectively. msebenzi walabandleni wente uhamba kahle. Hallelujah. Their giving also helps Lokunikela kwabo futhi kuyasita the work of God to move forward. lo msebenzi waNkulunkulu ukuthi achubekele phambili. They make things easy. Wenta tintfo tibe melula. Hallelujah. Hallelujah. That's why those people that prioritize the Labantu believers, the ababeka devoted lo mbono believers abemcoka. prioritize the vision. Ngingako ke lamakholwa ke lanikela ngetimisela enta lo mbono ukuthi abe mcoka. They understand that the vision of God must be supported. Bayati ukuthi ke lo mbono waNkulunkulu kumele asekeleke. Hallelujah. We cannot just clap hands. Oh my. Asimane nje sishaye tandla. Beautiful mic, eh? Kuthi ngayeyinhle le mic labayiphethe. Hallelujah. They play a part that the mic Badlala is there. inzima ukuthi le mic ibe khona. They understand that the vision of God Bayacondza ukuthi lo mbono waNkulunkulu must be supported. kumele asekeleke. And it's not by a white missionary from USA Futhi that will akusinge support. ukuthi kufike ke missionary leqhamuka lemaveni yeta yatosekela. They support. Kusekela bona. Hallelujah. Number 5. Amen. Isihlanu. The giving of a devoted believer. We are now Kunikela in ke point number kwelikholwa 4. lelitimiselako. A devoted believers funds evangelism. Likholwa ke lelinikela ngekutimisela lona liyayikhipha imali ukuze lo msebenzi wekushumayela achubekele phambili. One of the greatest purposes of giving is reaching souls. Injongo ke lemcoka yekunikela ukuthi ke kufike ebantwini labanye. Hallelujah. Is to read is one of the greatest purposes of giving is reaching souls. Injongo ke yekunikela ukuthi kutholakale lamanye imiphefumulo. Hallelujah. Devoted believers support evangelism. Emakholwa ke lanikela ngetimisela ayamsakela ke lo msebenzi wekushumayela. Evangelism outreaches programs. Kukona ke bayasekela. Phumela ngaphandle sontweni singabi la tendeni sihambe nje sibe lapha elitop sifike sibeke tintfo tethu sifike sishumayele kuze bantu nabacedza kuthenga beve ngaJesu basindziswe basilandzele bethe endlini yenkosi. Creating outreaches programs so that after people are done with their shopping they can follow us to the house of the Lord. Noma singayi kuyoshumayela sihambe Even siye if we esikolweni don't go there to esithile. preach, we just Sithi go to emaketheni different churches sithini isikolwa lokiso. and ask them what Nathi particular ticathulo people. ti-200 We sesititsengile have 200 silibala. shoes. Le mali As a ifakwe church. bantfu labasapota evangelism The money to buy the church was brought by the people that support the evangelism in the church. There are devoted believers that are funding the evangelism. Laba ngemakholwa latimisele lakhipha imali yokuthi lo msebenzi waNkulunkulu We uqhubeke buy the phambili. shoes and give Sithenga the ke students. leticathulo sinikete We ke tell them labafundi. God loves Sibatshele ukuthi you. uNkulunkulu Here uyakuthanda. are shoes. Nathi It didn't ticathulo. come from the sky. Akaqhamuki nje There were sibhakabhakeni. devoted believers Bekunamakholwa ke behind latimiselako lakholwa that lo are funding msebenzi. evangelism Lakhipha le mali ukuze khona lo msebenzi iqhubekela phambili. outreaches. Ukuthi afike kulabanye bantu. Maybe we tell Margaret to bake the cakes. Sitshele ke manje ukuthi ngicela afake lamakhekhe. And we go out with the Bese cakes. siyahamba nalamakhekhe. We make pieces out of the cake. Siwacobe lamakhekhe. We write it, God loves you. Siwabhale ukuthi uNkulunkulu We uyakuthanda. take each piece, we give those we meet on the street. Thatha ke icedu ke sinikete bamfundi. Tell them God loves you. Sibatshele ukuthi uNkulunkulu That is an outreach. Lapho ke kuthola labanye It is abantu. evangelism. Kona ke kushumayela. Someone will come Lomunye utawubuza because of the cake. etele ngenxa We have already won a soul. Yena ke sesivele Using the funds Amahle has brought to the church. Sisilakayilethile labandleni. And bake the cake. Sabhaka leli And we took it to the street. Sathatha salimikisa ebantwini. It's a good point for hands. Devoted believers support kingdom expansion. Emakholwa ke latimiselako wona ayamsekela lokudlodlobala kwalombuso. Yeah. Kingdom expansion. Kudlodlobala kwembuso. Hallelujah. Oh, praise God. God has blessed us a generation. uNkulunkulu ke sombusisile bapha We are at Hilltop. Sila eHilltop. But there is something taking place also in town. Kepha kunentfo leyentekala ke There is an edolobheni. office in town. Kuneli office edolobheni. Hallelujah. Devoted believers support Emakholwa ke the upper room latimiselako of ke prayer ayasekela project. ke ngale upper room of prayer. Hallelujah. They support kingdom expansion. Ayasekela ke lokuthuthuka kwaleli kwalombuso. Hallelujah. Giving becomes a tool for winning souls. Lokunikela ke kuba lithulusi ukuthi bathole ukudonsa imiphefumulo. Hallelujah. Number 6. Giving of a devoted believer. Kunikela ke kwekholwa elitimiselako. The devoted believers honor God with kingdom principles. Lelikholwa ke lelitimiselako lidumisa uNkulunkulu ngekulandzela imiyalo yakho yasezulwini. Devoted believers practice kingdom giving, such as Bona ke balandzelela ke indlela yekunikela kwasezulwini lefana nanayo. there is an order in the way they give. Kunendlela ke labanikela ngayo. They give their tithes, Banikela tinshumi tabo. honoring God with the first portion. Bahlonipha uNkulunkulu ngalokwekucala. Hallelujah. They what? Bentani They give their tithes. banikela ngetinshumi. When we speak of tithes, Masikhuluma we ngetinshumi. speak with the first 10% of what you Sikhuluma ke have. ngaloko ngalelishumi Ingxenye yelishumi yekucala kulokutholile nalonako. is the first tenth of what you have. Hallelujah. The first tenth of everything that you have. Ingxenye ke yekucala yelishumi yako konke lonako. Yonke intfo loyizuzako Everything that you get or whatever that comes to you you. prioritize tithes first. Wena ke uqala ukhiphe tinshumi kuqala. Secondly, Kwesibili there is something called the first fruits. kunemvo lebitwa ngekuthi tithelo tekucala. Hallelujah. Maybe it's your first time encountering or being able to achieve something. Ngenteka isikhathi sakho sekucala sokuthi wena uthole info thite. You begin to take the first part of that thing. Uthatha ke lengcenye yekucala yalemfo All leyo. of it. Konke njengoba Because it's the kunjalo. fruit of what you have been Ngoba doing. tithelo tanangosolukwenda. And give it to God. Ukunikete kuNkulunkulu. Hallelujah. Then secondly, Thirdly, there is something called offerings. Kwesithathu ke kunento lekuthiwa kunikela. Offerings are expressions of gratitude to God. Kunikela ke indlela yokukhombisa ukubonga uNkulunkulu. Hallelujah. Then the fourth part is partnership. Bese lokwesibili ke Fourth kuhlanganyela. part, Lokwesine ke kuhlanganyela. partnership. Kuhlanganyela. Supporting the vision consistently. Kusekela ke lo mbono ngekungayekeli. Meaning Baba Mabila has got this, yeah, that Kusho ukuthi you this have is the consistent. He has his way of partnering. Nive kuqala tokhona interpret kahle. Hallelujah. Which means Baba Mabila is separated 300 just to partner with the work. Kusho ukuthi Baba Mabila kuna R300 la kamshiya ukuze akhone kusekela lo msebenzi waNkulunkulu. Hallelujah. Partnership is supporting the vision consistently. Lokuhlanganyela ke kusekela lo mbono waNkulunkulu ngekungayekeli. I flat by night. Namhla vumbu kusasa no more. Not this thing of you today you are doing it, tomorrow you are not doing it. Consistently. Ngekutimisela ungayekeli. Hallelujah. Hallelujah, people of God. For an example, let us check. Sengiyathetha. Amen. Yeah. Sibonelo ke lesinaso asihloleni. For an example of the tabernacle. For an example, the tabernacle. Sibonelo ke lesinaso ukuthi tabernacle When the tabernacle was being built khathi ke le tabernacle yakhiwa under Moses, ngaphasi kwaMoses. something powerful happened there. Kunempho ke lenemandla leyenteka Do you lapho. remember then? Ngabe niyakhumbula lapho. Yeah, when Moses wanted to build the tabernacle of Khathi the Lord, uNkulunkulu afuna kwakha itabernacle. Moses wanted to build the tabernacle for the Khathi Lord. Moses afuna kwakha itabernacle yakhe leNkulunkulu. Women had to take out their earrings. Bafati bekumele bakhiphe amacici abo. Just because, meaning they had to put themselves in a place of not prioritizing their beauty for the Kusho sake of ukuthi the world. bekumele batibeke endzaweni labangabe buhle babo kucala bentele lo msebenzi They took waNkulunkulu. out their earrings, Bakhiphe amacici took abo. out their rings. Bakhipha indandatho tabo. Because we understand that their rings were carrying gold. Ngoba siyaconsa lokuthi letindandatho betakhiwe ngeligolide. Their earrings were made with gold. Letimacici abo bekakhiwe ngeligolide. You, someone, saying, let me not go there. They had not to go to the salon for a makeup. Bekumele bangayi ngisho nasesalon khona bayowenta i-makeup yabo. Yeah. Someone whom you knew because of beauty, but Umuntu ke bongati ngenxa yobuhle bochaza you'd find yourself question yourself whose father this is. No makeup, phela sibekuyonike. They no longer use that money to do the makeup, but they did give that money so that they can build the tabernacle. Yeah, what kind of oh. Ngimadonse. No more makeup. Maybe there was a beautiful lady you used to love. Bekunasisi nomuhle bomthanza. You'll be shocked when you come back. Tawumangala nawubuya. Bazalwane, we are not practicing giving properly. Thina ke asikwendi kahle lokunikela. Do you understand that? Ngabe niyakuconsa yini lokho? Oh, Mabila, we are not giving proper. Asinikeli ngendlela I don't know lefanele. what is wrong with us. Angati ukuthi yini le nkinga lesinayo. When we are giving proper, Nasinikela ngendlela lefanele, understanding the real ministry of giving, siconsa lokusho le nkonzo lengiyo you yekunikela. will see Nosipo taking out her beautiful jacket Utawubona sisakhuluma ijakhethi yakhe lenhle that she bought in Sentin, lakayithenge esentini. pouring it right on the floor. Ayiletha ke laphasi. You will see ayifaka Cheta laphasi. giving out his phone, Utawubona bhuti anikela ngelicingo lakhe. his shoes. Ticathulo takhe. Yeah, the Lord has said I should bring this thing here. Nkhosi thite ke angilethe lokhu lana. Uthi makathane, kwenzekani? Oh. Ask your neighbor what is going on with you. You will see Mama Luthando taking out her earrings. Utawubona make nothanda khipha amacici akhe. What is happening, Mama Luthando? Ngabe yini le yentekalako? See Mama Luthando removing her ribbon, Mwana make fika akhiphe iribhoni yakhe. throwing it at the front, Ayijika la saying, ngaphambili. "Let the gospel move." Athi ke lo akuhambele Sell this, then take the money, let the vision Thengisani flow. lokhu ke lo mbona akachubeke You'll see phambili. Mabila taking out his shoes. Utawubona bamabili akhumula Kahle kahle, I need cafuna. one shoes. Kahle kahle. Basically I only need one Yeah, pair of he will shoes. come back to his. his senses and remember. Utawubuya kahle engcondvweni yakhe akhumbule Kahle kahle, I need one shoes. ukuthi basically I This only thing need of one me shoe. having six shoes. Lempho yami yokuthi Why there are people on the streets that have got no shoes? baphumela bede Food is gone to the street to preach. Carry these shoes. When you meet someone with size 6, give them these shoes. Size yami umnikete lecathulo. That's real giving. Ngilokunikela lokungiko. Taking off the jacket from a man so that you love the most. Loyithatha kakhulu. Throwing it at the altar. Uyijike That is the first and the best. Lokho kulokuqala futhi Taking out that belt. ukhiphe lelo bhadi. Mabila taking out that wash of Ukhiphe 3,000. leli washi la 3000. Throwing it at the altar. Uyijike la altar. Khakis. Ukhiyata khona emoto. Throwing them at the altar. Utilahlela altar. Sell this thing. Go and buy the land for the church. Uthi thengisa ke le moto lena uhambe uyothenga. Or even yourself, you go and sell it yourself. Shonana uhambe uyoyithengisa And bring wena. back all of the money. Ulethe yonke le Tell them, go, do the work of God here. Hambani yodwa umsebenzi waNkulunkulu. Why is that giving in our days? Ukuphi ke lokunikela lokho kulesikhathi sanamuhla? Nomuhle saying, uyabona le mfundisi le dress kubeka ngamvula ngiyilahla nyalo iyangiluma. Kuthi angiyishiye lapha on the altar now. Make tshele uthi town mane ngithi mbo ufuna kushiya nyalo. Do you understand? Ngabe niyacondza. We won't be able to take this gospel to the next level. Angeke sikhone ke kuthuthukisa lo tindzaba leti letimnandzi. I have nothing to give. Nasibhisithi kude thina lesingakunikela. Kodwa wena i-makeup tingalo yeka But you are busy lapha doing your kusihlalo. makeup, you're busy doing your nails. Umenda kodwa ingalo uyabona You are lapha. standing here, but your nails are very long and they reach far. Kodwa i-altar kude. But there's nothing at the altar. Something is wrong. Do you understand? Khona ke lokungahambi kahle lapho. Ngiyafisa mfundisi. Lapho bamba iGucci just lapho le Gucci. Ngiyafisa ukuthi You are holding your Gucci jacket. Give the jacket of Gucci. Bring it here. Let us change it. Letha ke le jacket yakho yeGucci. Let's sell it. It will give us 15, 20,000. Tasiniketa We will 20,000. add another 10. We are going to buy the amplifier. Sothenga Bring it. i-amplifier. Ilethe. You've got six phones. You are not using them. They are in Netincingo the house. letingisizawutisebentisa tihle nje lapha endlini. What are you doing with those phones? Utentani tonke letincingo letingaka? Bring the phones. Buyisa ke letincingo. What if I do soul winning and I win one guy here? Now, what if ngithi ngihamba ngiyoshumayela bese ngithola umuntu munye? The guy has got no phone. Lo muntu lo ngimthola ude tincingo. They don't know how you're going to call them because they want to watch YouTube and they want to come to church. Kepha wena ubhizi ubambe kule tincingo. Your blessing is on the phones you are not bringing. Lesibusiso sila kule tincingo longatilethi. That's why God is not blessing you. Ingakho uNkulunkulu angakubusisi. On the clothes that are filled on your wardrobe that you are not Leti bringing, you are no longer phahla using them. edrobhini longasengasebenzisi. When the pastor is preaching in the office, Nakashumayela umfundisi counseling someone, I wish to come to church, man of God. Athi ngiyafisa kube sontweni kepha ngileti phahla tekugqoka. I am supposed to pick. Kumele mina This ngikhethe. person is like size Magenotan. Ukuthi lo muntu lona ulingana namake nothando. Then I begin to go to those clothes that were given. Bese ngihamba ngikuleti phahla I shouldn't latinike. say, the Lord will see you through. Angimele ke ngithi uNkulunkulu ke utawubona. I have to go and check on the church archive and open those clothes. And take all those clothes and throw them down and say, choose what you want. God has already provided. God knew. Just imagine me preaching saying, God knew that you will come to this church. He knew. He tasked someone for you. This thing was brought here 3 months, 4 months ago. It was for your sake. God knows you. uNkulunkulu uyakwati. Imagine preaching to someone and telling them God knows you. Cabanga loshumela umuntu umtshele ukuthi uNkulunkulu uyakwati. Pastor, I don't have a phone. This phone was given Leli cingo leli 7 luyanikelwa. months before you came. Etinyangeni letisikhombisa Take the phone. letendlulile wena ayithathe. Enter the church group. Ngena ekhuphini Follow the yasesontweni. church. Landzela ke liso. Listen to every sermon. Ulalele yonke ke It is going to intshumayelo. build you up. Lena ke itakwakha. We call them there. Go and fix the tent. Hamba ulungisa lithende. Can I imagine the madness we are going in churches? Asukucabanga ngelohlanya lesihamba kiwo lamabandleni. The people that are serving, they don't have phones. Labamfukela basevako abede tincingo. How will they communicate? Batawukhona njani ukuxhumana ngekuthi batinini ukuthi-ke kumele babeke lithende. Incwadi ihleli lapha edrobhini, awuthi next to You ndawo. have kept all those phones in your wardrobe. You don't even know what you're going to do with them. Angisawagqoki. I think I've got 4 or 6 of the same sneakers. Angisawagqoki. I don't wear the sneakers. People are coming in the morning to fix the tent. They don't have shoes. Bavuke etekiseni batobeka lithende bede kwadona lecathulo. They have the shoes. They are in your house. You have Ke banato lecathulo ukuthi tisendlini yakho wena solugcinile. And you don't come in the morning. Awudi ngisho nasekuseni. But you don't want to release also. Kepha awukhoni ngisho nekunikela. Tell me, no, we are just talking. What will blessings be doing in your life? Awungitshele ukuthi ngabe kubusiswa ngabe kufunani empilweni yakho. Ask your neighbor, what will Buta blessings makhelwane ukuthi ngabe lekubusiso kufunani nje Just explain to me what will the blessing do? Ukuthi ngabe lekubusiso ngabe kufunani empilweni yakho. Hallelujah. People removed earrings. Bantu bakhipha Oh, amacici. not just leader. Thank you. Shakabasata. People removed their jewelry. Bantu ke bakhipha ngamacici abo. Their precious possessions. Tipho tabo betiligugu kibo. They used to bring them to the altar. Bathatha batimikise altar. They gave willingly so the house of God Banikela could build. ngenhliziyo lejabulile kukhona indlu yaNkulunkulu itowakhiwa. This shows that sometimes devotion requires sacrifice. Lokhu kuyakhomba ke ukuthi ke lokutimisela ke kuyadzingeka ukuthi kube nemhlatshelo lomkhiphako. Hallelujah. Angeke make nothanda uhlala unikela ngoba unako. You Ukhona la utawunikela khona ngoba kude. There are times But where you're going I to am give because you sacrificing. don't have, and that is your form of sacrifice. Do you understand that? Asinikeli kuphela ngoba kukhona. We don't give just Khona because kumele we sithathe la have. kude khona. There are times where we need But to give where you don't inkinga have. kumqoka ukuthi But it's important that you give. Hallelujah. Number 8 sengiyavala selipoint lami lekugcina. The giving of a devoted believer Kunikela ngekwelikholwa ngetimisela helps the flow of the anointing and honor. kusita ke loku It steers the flow of the anointing and honor. Hallelujah. Giving of a devoted believer steers the anointing and it shows honor. Kunikela ke kwelikholwa ngekutimisela ke kona kugocotisa ke leligcobo lelikhona futhi kukhombisa kuhlonipha. Hallelujah. Where there is honor, grace flows easily. La kunekuhlonipha khona ke lo musa uvele ahamba. Where people honor God, where people honor God, and where people honor the vision, and where people honor the servant of God, the anointing flows without struggle. La bantu badvumisa khona uNkulunkulu khona. Lapho khona abantu ba-acknowledge, angikhulumile nge-acknowledge sisi, sesiyahlanganisa phela. Where people acknowledges God, La bantu bancoma khona uNkulunkulu. where people acknowledges the vision, La bantu bancoma and where khona people umbono. acknowledges the man of Futhi God, la bantu bancoma khona ngolunceku the anointing yaNkulunkulu. flows effortlessly, Leli gcobo nje lihamba melula. without struggling. Lingaka Oh. It flows without struggling. lihamba melula kutekela lithabeteka khona. Not because someone forced it. Hayi noma khona loliphocelele yini. Hallelujah. But because the atmosphere of honor attracts grace. Kepha ngoba ke lo moya wekuncoma ke uvela kudonselela kiko lokho. Hallelujah. Kiko lokho, ngizama kuva sisi. But because the atmosphere of honor attracts grace. Kepha ngoba ke lo moya wekuncoma yona udonsa ke lo musa. Hallelujah. Allow me to close. Allow me to close with this statement. Ngivumeleke ngivale nganako. A devoted believer bazalwane gives with joy. Likholwa ke lelinikela ngetimisela linikela ngenhliziyo A lejabulile. devoted believer gives with honor. Likholwa ke lelinikela ngenhliziyo likholwa ke lelitimiselako linikela ke It also gives with responsibility. Ngilati ukuthi kuyini umsebenzi walo. It also gives to advance the kingdom. Linikela ngoba lifuna kuthuthukiswa. It also gives because giving, it also gives not under pressure. Linikela ngwaye ngoba liphocelelwe. It gives because giving is devotion. Linikela ngoba ke lokunikela lokukhombisa kutimisela. Hallelujah. May God bless all of you. I believe you are blessed by this. Sengathi uNkulunkulu anganibusisa nonke ngiyakholelwa benibusisekile. Father, we thank you that you are God above all things. We thank you for your grace. We thank you for your anointing. Even today, may you speak as you have spoken. May your people be touched. I pray for change of stories. I pray, oh God, for destinies to be unlocked. Let those that have had that desires to become devoted, giving believers. May this grace and anointing rest upon them. In Jesus' name I pray. And amen. God bless you online. We love you.